yanipita ufahamu we, usiku mchana wewe wanilinda, wewe ni mchungaji mwema, nikifikiri makuu yako Bwana, yanipita ufahamu, siku mchana wewe wanilinda, wewe ni mchungaji mwema, anajibu maombi, jibu maombi, oh, anajibu mahitaji, anajibu maombi, oh, anajibu mahitaji, anajibu maombi, oh, anajibu mahitaji, anajibu maombi, anajibu mahitaji. Guys, mwamuonye nzungu. Muramutse. Ari indirimbo yagisubiza ndi kwibagirwa, indirimbo zabo shasha ya Sedeni. Ya Sedeni. Hari gitangira gute? Ihwanye nawe Jehova, na yindi mana wabona, ihwanye nawe Jehova, wabayu iro bwacu ubatukume Imana, wabayu iro bwacu ubatukume Imana. Live kuri Instagram. Aha ibitaramo tugiye gukora. Abantu ba Dayton, Ohio. Buenas. No tenda yo. Umukobwa nawe n'umunyamasizi yarabyindagaye, urashaka gukoresha flash. Degere. Ari kukoshaka abari komora kirangongore nezi
uneshizi uko wanjije mbega umunezero nzagira mubonye ubwo nazubira umuviri wane n'abamarayika turimo dufaya irimo zishimye kandi zokomeje jamatwi yanjye atarimva jamaso yanjye atarareba donaratekereza mu mutima wanjye ibyo ninde yabi yabaye. Amen. Aho ni hari abantu benshi 160 mumeze mute abanyakigali pole sana abanyakigali pole sana Mwokozi Yesu nimemwamini kwake nimetarajia mambo yote nimempa maisha yangu ili yeye ayatawale. E Bwana Yesu nitakutukuza kwa kuwa wewe Bwana meza mbele ya wapenzi wangu yemeye gusiga byose kugira ngo aducungure yemeye gusiga byose kugira ngo atubohore yewe nawe twarababariwe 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 twarababariwe. Alors qu'as-tu fait la belle de vie? Mwokozi walipojazwa na Roho alitenda mambo yote kwa ushirika, alitenda mambo yote kwa ushirika. Mitume wake Mwokozi walipojazwa na Roho walitenda mambo yote kwa ushirika, walitenda mambo yote kwa ushirika. Walidumu kwa maombi na vitu vyote kwa ushirika we, wakichukuliana mizigo yao kwao. Walidumu we kwa maombi na vitu vyote wakichukulia nawe mizigo yao wao. Tuwe pamoja wakisoma, tulijenge kanisa we, tuwe pamoja wakisoma, tulijenge kanisa we, tulijenge kanisa. Kalote evi shamburi atanipeleka kwenye kijito cha uhai, ukwatani
nitapewa mwili mpya. Yesu atanipeleka kwenye kijito cha uhai, huko ataniosha mwili wangu, nitapewa mwili mpya. Nami nitaimba hosana, hosana ndiye mubarikiwa, nitaruka kama ndamawe milele hata milele. Yesu atanipeleka kwenye kijito cha uhai, huko ataniosha mwili wangu, nitapewa mwili mpya. Nami nitaimba hosana, hosana ndiye mubarikiwa, nitaruka kama ndamawe milele hata milele. Esorite kamuna gashibre. Ah! Nelorite kasibre. Ay! Da na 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 na. Kaloma hadine frome la rite sanginao tamu na gasime. Yo! Guluma kozia. Carité es no frema la de. Fatigueu. Take it out. Yeah. Semona carte ezine. Ayo! No. Bota vazio. Anajua kujigeuza kama malaika ule wanu. Yo! Taloma ina garde jime. Hafiza tropei de jinegao. Akinata hamuna gashi. Tapime masile foruge. Fata! Sakit! Fata! La verte! Assene gorde fa! Yo!
cyane yewe ai tano hodina hamu nagashine Kaila Forde Genina Gao Ai Manu Masoke Tinalo Ferde Geniga o Tata Ai Elorita Jamura acompanha-me lá. Segura, acompanha-me. Ah! Aê! Aí lá, ó! Combina cá! Casou? Adineta te pessime. Taririnda kuzuka kwe impamvu yo kwizera kwanje Yesu mchunguzi nane ya Yordani yerekanwazi mana nawe taririmba kuzuka kwe impamvu yo kwizera kwanje Yesu uchuva aiwe ayudani simana nawe daririma kuzuka kwe imavu yo kwizera kwanje Yesu mchunguzi na
Dayton turi Dayton. Ubu noneho nta backup dukeneye. Hano harimo soprano, harimo alto, harimo tenor. Ndaririmba kuzuka kwe, impamvu yo kwizera kwanje Yesu mcunguzi, ntare ya Yudani yerekanwa nzimana nawe. Ndaririmba kuzuka kwe, impamvu yo kwizera kwanje Yesu mcunguzi, ntare ya Yudani yerekanwa nzimana nanjye ndi mubo yanyuzeho nabaye, angirira ibambe n'urukundo, aranyomora aranyeza, yishura imyenda yanjye yose. Nanjye ndi mubo yanyuzeho nabaye, angirira ibambe n'urukundo, aranyomora aranyeza, yishura imyenda yanjye yose. Amavuta y'igiciro cyinshi yapfutse inguma zose nari. Ari indirimbo, iriya ndirimbo ya umve nuko ngihamagara, imbabazi ziwe ziritaba, ntaragira icyo mvuga ziramobera, ziti ngwino unsange mutima nkunda cyane ndakubabariye. Nuko ngihamagara, imbabazi ziwe ziritaba, ntaragira icyo mvuga ziramobera, ziti ngwino unsange mutima nkunda cyane ndakubabariye. Nanga izo mbabazi ze zirabera, egikomanga sanganirwa, izo mbabazi ze zirabera. Mukeneye ko bigenda gute bakristo bavandimwe? Kigali pole sana. Kigali Pole. mwihangane. Torero ryawe twara Abana bawe turakubona, dufite amashimwe mu mitima kubw'imirimo Uwiteka akoze. Dufite amashimwe mu mitima kubw'imirimo Uwiteka akoze, kuba
watugejeje aya mahiro ntacyo twatanze ntacyo twakoze n'ubuntu bugeretse ku bundi twagiriwe n'Uwiteka warize imiryango yacu ntacyo twakuranye nubwo intambara zabaye nyinshi wakomeje kutubera Imana niwe ukwiriye amashimwe niwe wabikoze niwe ukwiriye amashimwe niwe wabikoze turashimye shoreka dushimiye Imana nyir'ibihe murabeho mugira ijoro ryiza abandi mugira amanwa meza. God bless you, I love you so much.